Haram hukumnya suami main tangan ke istri. Makkeda kitta lontarana laogi, degaga pakalebbii makkunraie, sangadinna oroane malebbi iyatu, de to gaga tuna-tunai makkunraie, sangadinna oroane matuna iyatu. Dan memukul, menampar perempuan itu termasuk perbuatan hina. Sengaja saya sampaikan kepada begini, karena kapan hubungan suami istri bagus, lalu keluar kerja, barakka napapole iyatu. Tapi nappanna masolang atie, iyaro padangkangnge jana tala mabbalu, rogiki. Iyaro paggalungnge jana tala mattaneng, massala-salammi. Magi masolangi atinna. Iyanatu makkeda laogi, makkeda to agamae hati-hati. De tu namakkeda mata-mata. Telinga-telinga, de ta makkeda hati-hati. Apa nappanna atimmu madeceng, magello, makessi, makanja, makessi maneng iyatu jamammu. Tapi nappanna atimmu masolang, masolang maneng iyatu mujamae. Maka hati-hati, perbaiki hati. Wabarakatuh. Yang besar suaranya menjawab salam, semoga Allah memudahkan masuk surga. Saya ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagus. Biar besar suara menjawab salam, tapi tidak sholat, susah masuk surga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allahu la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allahu la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allahu ma kana min nikmatin faminallah. Bismillahi masya Allahu la haula wala quwwata illa billah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas sami'ul alim. Bismillahi ala kulli hal wa fi kulli hal. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala khairil makhluqat, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sadat. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Wa ba'du. Kita sama hormati, sama muliakan Bapak Bupati dan Wakil Bupati Kabupaten Bulukumba. Kita sama hormati anggota DPR RI Partai PKB. Tadi beliau berdiri di saat yel-yel Ya Lal Watan. Dan anggota DPR provinsi, kabupaten yang sempat hadir, semuanya saya hormati. Saudara saya Andi Muktamar, Ketua Dewan Masjid Indonesia Kabupaten Bulukumba. Pak Dandim juga hadir beserta jajarannya. Adinda saya Kepala Desa, Ketua Tanfiziyah, dan sahabat saya, Doktor Haji Ilham Arif Sirajuddin. Beliau dua periode Wali Kota Makassar, dan insya Allah ke depan, kalau Allah kehendaki, akan memimpin Sulawesi Selatan. Tokoh masyarakat dan pemuka agama, bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh yang hadir tanpa kecuali, semuanya saya hormati, saya muliakan. Na iya we lino sinrupa-rupai tasi temmaka loanna. Maloang temmakkiwiring minraleng temmakkigangka. Nasompekki atanna Allah Ta'ala, sompekkeng temmaka belana. Napole na bombanna lino tappoi. Aga bombanna lino? Iyanaritu boto'e. Minungnge tu apai? Bir, brandy, whisky, jenever, nifam, cimeng, BK. Nuisseng jene kananya BK? Ballo kacci. Bombanna lino. Pamarenta de na adele ri rakyatna, bombanna tolino. Rakyat mewai ri pamarentana, bombanna tolino. Oroane mancaji makkunrai, bombanna lino. Makkunrai mancaji oroane, bombanna tolino. Makkunrai pake salara ponco longgang, poppa kojo, nawiti mammessa puru-puru. Oh lala, mengurangi nafsu makan. Padangkang robaengngi litere'e, kuwe topa timbangangnge, bombanna lino. Pangelli maegangngi nacobai nanallie, bombanna tolino. Sitengnga kilo nacoba lassa'na tauwa nampa tena nammalli nakana kacci, bombanna lino. Guru yang tidak memposisikan dirinya sebagai guru, bombanna lino. Murid mewae ri gurunna, bombanna tolino. Pingin daerah Bulukumba maju, aman, damai, sejahtera, terjadi namanya baldatun tayyibatun wa rabbun gafur. Narekko adele'i pamarentae, tunru toni rakya'e diparenta, padangkangnge malempui, panritae mappagurui, tau de'na marissengngang maggurui, malaboni tau sogie, millau doangngi tau kasi-asie, mabbarakkai Kabupaten Bulukumba. Nekia, narekko kipoji sisala-sala saba diattuangang aleta, nakana Mangkasara kana tempa barambanna. Oh, kacau pakkampong, kacau. Murie naewani gurunna. Gurue de naulle mancaji contona. Kata orang dulu, ketika guru kencing berdiri, maka murid mengencingi gurunya. Taliwa-liwa. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Minta maaf kalau saya bahasanya seperti ini karena saya tampil di depan Bapak Ibu, saya bukan tamu, saya pulang kampung. Pak Ilham, saya orang Bulukumba, Pak. Lahir di Bulukumba, besar di Makassar. Jadi saya pulang kampung. Tapi sebentar sesudah ini, insya Allah saya balik lagi ke Makassar. Ini Pak Ilham sudah lama juga saya sama. Makanya kalau ada Pak Ilham, saya duduk di sampingnya, mengerti mama ki bahwa saya itu sama dengan dia. Diibaratkan air, teh, gula berada dalam gelas, tidak bisa lagi dipisahkan. Paham makna kata-kata saya? Paham ndak? Memilih maki nanti kah? Ah, pilih Amirul Amri. Mempromosikan diriku kan tidak masalah. Seluruh yang hadir tanpa kecuali semuanya saya hormati, saya muliakan. Dunia ini hanya sementara. Olehnya itu jadilah orang yang terbaik. Khairun nas, manusia yang bagus itu, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, umurnya panjang, tapi karakter perilakunya semakin bagus. Jadi semakin orang berumur, semakin karakternya nampak bagus. Itu manusia bagus, kata Rasulullah. Wa syarran nas, manusia yang jelek, man tala umruhu wa sa'a amaluhu, panjang umurnya, tapi karakter perilakunya semakin brutal. Ennenni pulona taung umuruna, de'pa nattama di masigi. La haula, ko diobi le masigi, we, masuk masjid, nasemmoreka. Nakke ku diere maddomeng, nadapi to subuh. Katutuki. Ah, yang hadir di sini posisi 60 tahun ke atas, mestinya lebih condong untuk akhirat dibanding dengan dunia. Tapi bukan berarti kalau kita mengurus ke pemerintahan lantas itu bukan akhirat. Itu akhirat juga. Minta maaf, yang bapak-bapak yang mengurus rakyat, yang anggota dewan dari pusat. Saya pengurus inti, Pak, NU di wilayah di Makassar. Saya mengingatkan untuk kita semua, termasuk diri pribadi saya. Kita hadir di dunia ini hanya sementara. Diibaratkan turis, diibaratkan tamu. Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabilin wa udda nafsaka min ahlil kubur. Jadilah engkau di dunia ibarat tamu. Tamu artinya tidak lama. Wa udda nafsaka min ahlil kubur. Hitung-hitung dirimu sebagai calon penghuni kubur. Mau tidak mau, pasti ketemu. Olehnya itu, jadi pemimpin, jadilah pemimpin yang baik. Jadi orang yang dipimpin, jadilah yang dipimpin yang taat tunduk kepada yang memimpin. Istri-istri taat dan tunduklah sama suaminya. Jangan terlalu banyak bicaranya. Nappi dua bicara lakkainna lena 17. Reppe-reppe metto dan kalinga apa caka caka caka. Agana tu. Tapi wahai para suami, jadilah juga suami yang baik. Cocok, Bu? Cocok, Ibu? Cocok, Ibu? Woi, para suami, istri itu ibarat antena televisi. Kalau televisi itu siarannya sudah bagus, jangan coba-coba goyangkan antenanya. Cocok? Karena kapan goyang antenanya, kesemutan gambarnya. Ibu, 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 mau bahagia rumah tangganya? Mau ndak? Aja taewai lakkaitta. Akkeda Nabitta ko anak-anak Fatimah, "Oh Fatimah, oh Fatimah, yako massui lakkaimu na antarai, lepaskan di pintu dengan senyum. Lalu engkau jangan pernah menitip pesan. Aja lalo makkeda, 'Weh, belikan aku anu,' aja mupasengi. Dan kalau suamimu kembali, engka lalo ko napolei." Apa iyatu lakkaie ku lisu pole ri jamanna, Bu, pasti bainena nasappa. Mau toni engka anakna lima maraka, "Papa datang, papa datang." Aga nasala, aga papa, emmakmu, kegi emmakmu. "Papa datang, papa datang." Ukatto ulunna iye. Emmakmu musapparanga. Nappa toni lari bainena, naseng, "Pipa datang, pipa datang." Pipa. Anakna makkeda papa, alena makkeda pipa. Engkani lari bainena dengan rambut yang tidak disisir, gigi tidak disikat, pakai baju daster sobek dibawa ke tiang. Tangan kanan mabbau minyak tanah, tangan kiri mabbau bale. Aga de nammore lakkaitta. Iyaro ku meloni lisu lakkaitta, mode memenni, iyaro mode napojie lakkaie. Ebara de napoji mera pipi, alangi ijo pipi. Sisenna baja biru pipi. Makkeda anak-anak, "Mak, bedda kapa si loko warna biru?" Nasettania bedda iye nak najaguruka bapaknu. Bapak de to gagara apa iye? Manengka bapak pajaguru? Haram hukumnya suami main tangan ke istri. Makkeda kitta lontarana laogi, degaga pakalebbii makkunraie, sangadinna oroane malebbi iyatu, de to gaga tuna-tunai makkunraie, sangadinna oroane matuna iyatu. Dan memukul, menampar perempuan itu termasuk perbuatan hina. Sengaja saya sampaikan kepada begini, karena kapan hubungan suami istri bagus, lalu keluar kerja, barakka napapole iyatu. Tapi nappanna masolang atie, iyaro padangkangnge jana tala mabbalu, rogiki. Iyaro paggalungnge jana tala mattaneng, massala-salammi. Magi masolangi atinna. Iyanatu namakkeda laogi, makkeda to agamae hati-hati. De'tu namakkeda mata-mata. Telinga-telinga. De' ta makkeda hati-hati. Apa napanna atimmu madeceng, magello, makessi, makanja, makessi maneng iyatu jamammu. Tapi napanna atimmu masolang, masolang maneng iyatu mujamai. Maka hati-hati, perbaiki hati. Ini rata-rata masih SMA ya? Kuliah? Oh, gabung. Ada SMP, SMA, ada kuliah. Oh. Masa TK makko sambar to napau. Sambar to napau, ye. Muridnya Ustadz Andi Armayadi ya. Muridnya ya. Pesantrennya sudah selesai belum? Weh, kasihan. Kasihan, tapi tidak usah khawatir karena ada Pak Bupati. Ada Wakil Bupati. Tapi sama kan dulu Pak Wakil Bupati waktunya apa kesenai? Peletakan batu pertama, saya sama beliau. Dan pada waktu itu terkumpul duit 1 miliar di Armayadi, mana magalada maniga. 1 M itu waktu, nah, belum selesai ya. Mega mupa minreng. Oh, pawa memang ni Pak Bupati takkalai. Iya. Tapi saya rasa kalau naik nanti Pak Ilham, bisik saya, nanti saya beritahu. Iya. Apa yang susah kalau beliau na tinggal tanda tangan? Itu yang masih laku tanda tangannya, tanda tangani memang ni. Aja na pensiun pake napa makkeda mennengnge, aga mennengnge. Na tepo lo, tepo mi pulo pega. Jadi, ndak usah khawatir Andi Armayadi, engka Pak Bupati, ada Pak Ilham, ada Pak Dandim, ada Pak Wakil, ada anggota DPR pusat. Cuma aja tosi naliwa egana. Mesti diperhitungkan juga berapa kapasitas murid yang mau dididik. Mesti disesuaikan. Dan saya itu secara pribadi, saya malu minta sama pemerintah. Kenapa? Saya hormat sama pimpinan saya. Para pemerintah adalah orang tua saya. Maka saya tidak mau minta sama dia, karena siapa tahu dia susah. Tapi orang tua yang baik sebaiknya sebelum anaknya minta, ala memang ni. Setuju ndak? Setuju ndak? Ai, periode kedua Pak Bupati matu. Jadi sebentar, kobi-kobi ni naseng atapna, makkeda Andi Armayadi, belum selesai atapnya. Baru musim hujan. Sudah musim hujan kah di Bulukumba atau belum? Tadi saya dari Makassar hujan terus. Terakhir saya sampaikan. Terakhir, terakhir. Iko na pale mappidato. Jadi desa Palambarae, kesenna Palambarae, kita mau buat desa ini mabbarakka, seperti yang disampaikan tadi, bahwa mesti sejajar, sama duduk, sama rasa ulama dengan umara. Itu tidak bisa dipisahkan. Bahkan sekedar info, mengingatkan kembali kepada pemimpin-pemimpin kita, itu di saat memerintah Harun Al-Rasyid. Harun Al-Rasyid sebagai 01. Dia sementara membawakan kitab Al-Muwatta dalam pengajian. Imam Malik membawakan pengajian kitab Al-Muwatta. Lalu masuk Harun Al-Rasyid sebagai pemerintah 01. Dan terlanjur Imam Malik duduk di atas kursi. Layaknya di pesantren kalau kita bawakan pengajian. Dan meja hanya satu, bangku hanya satu. Maka berkata Imam Malik, "Minta maaf, Tuan Raja. Tuan Raja masuk di majelis ini, tapi sayang di majelis ini hanya satu kursi. Maukah Tuan Raja duduk di bawah?" Kata Harun Ar-Rasyid sebagai 01 pada waktu itu, "Kalau di luar saya raja, tapi di majelis ini saya murid dari Imam Malik. Dan tolong nasihati kami supaya kami sebagai penentu kebijakan di daerah ini, kami selalu ada ulama yang mendampingi kami." Artinya adalah ada yang menasihati kami, karena namanya manusia biasa, kita tidak luput daripada kesalahan. Tidak ada orang yang benar terus, betul ndak? Olehnya itu mesti sejajar antara ulama dengan umara. Itu tadi yang MC membuka, Ustadz dulu disebut baru yang lain. Itu adatnya Nahdlatul Ulama sejak dari dulu sampai malam ini. Saya nanya tadi, siapa anak itu? Ternyata anaknya Pak Ande Muktamar. Alhamdulillah. Ini Ande Muktamar, saya sama-sama ke Tanah Suci. Entah kapan lagi berulang sama saya. Terakhir sekali, pinruami kusa'ring terakhir. Camkan, renungkan ungkapan saya ini, utamanya ini anak-anak ini. Berkata Luqmanul Hakim kepada anaknya, "Nak, jadilah engkau ibarat garam. Garam itu harganya murah, tapi tidak enak rasanya makanan tanpa kehadiran garam." Artinya adalah, biarlah engkau berpenampilan sederhana, tapi tidak enak rasanya pertemuan kalau kau tidak ada di dalamnya. Kapan ada kegiatan dilakukan tanpa kehadiranmu, maka orang berkata, "Woi, woi, teleponku dulu, tidak enaknya kurasa. Teleponku, teleponku, telepon itu." Tapi ada juga orang, begitu dia datang, maka orang sikobbi tauwe naseng niga mundang iro, narekko mattama iyaro saya mengundurkan diri. Ini bukan garam, tapi racun. Satu lagi, karena kalian masih muda, mengarungi hidup terkadang ketemu pahit, kadang juga ketemu manis. Betul ndak? Hati-hatilah dalam pergaulan. Kalau ketemu yang pahit, jangan langsung dimuntahkan. Siapa tahu obat. Dan yang manis engkau rasakan. Manis berduaan di bawah pohon toge. Disaksikan kambing influenza. Manis rasanya. Hati-hati. Yang manis itu jangan cepat engkau telan. Siapa tahu racun. Olehnya itu, hati-hatilah dalam pergaulan. Jodohmu itu tidak ke mana-mana. Meskipun diantarai lautan yang sangat luas, kalau memang tertulis di Lauh Mahfuz, pasti engkau ketemu. Begitu juga Pak Ilham Arif Sirajuddin, kalau tertulis di Lauh Mahfuz bahwa ia akan memimpin Sulawesi Selatan periode akan datang, maka itu pasti jadi kenyataan. Sekian dan demikian, maaf atas segala kekurangan. Terima kasih banyak. Ini bukan kampanye, cuma memberitahu. Inilah yang saya sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.